Non, se pou grann personn, sa later la. Wi. Wi, se zis sa ki problem. Arpanter, kote? Se pou sa ki nou pa pe kapav konpran. Ki kote arpanter la? Zot res kole ar mwa. Zot res kole ar mwa. Res kole ar mwa. Pa kasiet. Sa osi, sa bout la osi, nou bizin. Ok, wi, nou bien lok ek li la. Ok. Bien. Voilà. Ziska la pou mwa. Apre, li devan. Pran depi la ziska lor sime. Ziska lor sime pou nou. Sime, wi. Ena plizier fami ki, non, non, zot sel, sel. Wi, mwa avek mo trwa ser, avek ena de frer. Ena de frer ki res avek de res, de res andeor. E akote la, sa later akote. Wi, sa, li pena so sa. Bon, fami bolom ti res la, pena zanfan. Be zot bolom ek bofam inn desede. Zot bon, zot tou de lakour, me sa ki swadizan dir mwa ki lakour lor so nom, pa zame ena arpanter, enn sel fwa. E lakour inn res koumsa, enn nou gagn dan isi mem, pa sanze. Pa enn vremem pa. Azordi, nou isi dan kartie Shell a Roche Bois, pou nou get lasitiasion. Kouma zot ansam, zot inn ale, mo'nn fer leminis Steve Obeegadoo vini avek bann diferan ofisie, bann diferan minister, RDA, National Empowerment Fund, Social Security, NDU, Municipality de Port-Louis, tou bann diferan minister inn vini la pou get sa problem ki ena o kartie Shell isi. Sa problem la inn perdire pandan tre, tre lontan, bann dimoun pe pas enn sitiasion difisil. Se poukwa nou la azordi, dan gete dan ki fason nou kapav ed sa bann dimoun la. Zot inn get sa sitiasion la zot mem, zot inn get la kondision sosial ki ena, e nou pa kapav kontign koumsa. Moris, li pe devlope, li pe vinn enn pei modern, nou, dimoun pa kapav viv dan bann kondision parey. Alor, se poukwa nou la azordi, nou fer sa site visit la, nou ena enn task force, nou set up, nou pe vinn la pou get sa bann problem. Nou ena boukou problem, me dousman, dousman, nou espere nou kapav solv sa problem. La, mo amenn leminis Steve Obeegadoo pou li get enn ide lasitiasion bann dimoun. Prezans di PPS Raoul, nou gagn lokazion vizit le lie. Sa vizit la, li konfirme ki pou gouvernman, nou priorite de priorite, se nou laksion de solidarite vizavi bann dimoun pli vilnerab e ki viv dan bann kondision pli preker. Donk, lide azordi, se ki nou idantifie bann problem, nou partaz bann responsabilite, e de mo kote, antan ki minis Lozman ek Ter, nou travay, se konpran tou bann terin vag ki ena dan landrwa, kisannla ki responsab de sa, eski nou ena later Leta, afin ki nou kapav servi pou kree bann fasilite sosial pou bann dimoun landrwa. Donk vwala, mintnan nou trouve, nou gete, e nou bizin fer le follow-up. Isi, bann abitan kartie Shell. Me mwa, kot mo'nn dekouver sa problem la, kan minis ti vini pe fer so bann site visit. Me vreman, se enn problem bien, bien, bien difisil, sirtou sa bann dimoun la, zot pe viv akote lepor, akote MPA, ena boukou konpagni ki la. Me si zot get alaryer kouma sa bann dimoun la pe viv, me bien sagrin. Pou mwa, mo bien sagrin, parski kan mo'nn amenn minis Husnoo laba, li osi, li'nn touse par sa, parski kifer, nou pa pe trouve. Fode nou vinn gete pou nou trouve, me mwa, mo dir ki nou bizin koumans met lame alapat, kouma minis inn vini avek minis Steve inn vini, nou tou la, nou trouve sa problem la, li realite, me mwa, mo atann ki bann dimoun kapav trouv enn lizour. Pa kapav reste, dilo rantre partou. Wi, enn sel lasam mo ena. Enn sel lasam isi la. Wi. Ou konpran, se sa. Mo kone, se lakoz nou gete, kan dilo la vini, kouma nou kapav tir dilo. Sa nou bann ofisie pou gete bann aktivite, bann la pou vini, bizin vini etidie, gete kouma nou kapav fer dilo la. François, ah, François, wi. Ki sa madam la, ena so lakaz la, me kan lapli vini, inonde la. Wi, dilo la instale la. Wi, wi. Alor, vini inonde so lakaz, tou. Wi. Wi. Me la, nou gete kouma nou kapav fer dilo la. Akoz sa, bann teknisien osi la, bann inzenier osi. Bann inzenier osi, vini. Ok. Bizin get, to bien fer sa, e dan enn fason ki dilo rant isi, li pa dan lakaz, parski ala sa, inonn tou sa kote bann lakaz lot kote la, la. Alor nou bizin reprofile sa dan enn fason. E ki bann soz.